Selamat sore rekan-rekan media semuanya. Kita langsung mulai saja press conference dari Wang Yongqing dan pertama-tama saya ingin mengucapkan selamat atas kemenangannya hari ini. Bagaimana tadi perasaannya melawan teman sendiri? 首先很高兴你们今天打冠军，然后有什么感觉？就是你们自己国家的，就是有什么感觉？首先我们今天的双方的发挥都非常的好吧，这也足以证明就是我们的文双他有一个很好的良性竞争，然后。当然我们最后一个冠军可能是我们在一些攻防的处理包括搬运方面的处理会做得比对方好，所以我们拿到冠军我们也感到很高兴。Ya, rugia untuk lawannya sendiri dari mainnya udah cukup baik, cuman di udah menjelang game terakhir mungkin karena mereka juga udah lebih berpengalaman, jadi saat ada trouble-trouble itu, saat ada masalah kayak sedikit kesulitan, mereka bisa menghandle-nya dengan lebih baik. Tuh. Ada pertanyaan? Siapa dulu? Ya, Mas. Tadi kan di podium, dia dapat tahu medalinya sama Liliana. Si Edwin Dompin tadi kayaknya seneng banget gitu sampai kenapa Pak Liliana seseneng itu diidolain atau? 你是不是很开心能见到莉莉安娜？是的，我非常开心。然后因为她曾经是我非常喜欢的一个球员，然后其实我刚刚上来的时候一直在找她，想找她之后，现在没找着。等了一会儿才找，我就找她。莉莉安娜是一个小小度，一路来呢，那里比如看麦当娜这个呀，但看她样本身那里比较多，但比较多。 Tapi ya, dia senang banget bisa ketemu lagi. Nah, ini kan gelar juara pertama mereka sejak mereka dipasangin di 2022 ya. Menurut mereka, perjalanan dari tahun lalu sampai sekarang akhirnya jadi juara itu ada progres apa yang paling meningkat dari mereka? Justru ni men se 2022 年 Taipei 然后这是你们第一次能得冠军，然后从 2022 年到现在。 你们觉得你们有什么进步？怎么样的进步？我感觉从去年的丹麦开始冬季奥运会，一开始从不知道该怎么去打到今年年初，还是抱着一个就是向上冲的一个心态。我觉得在一个心态上面，我做的还算不错，就是在场上。 可以随心所欲的去发挥，然后包括自己自信心上面也有一些提升。呀，dia awalnya juga nggak tahu harus gimana, soalnya dia kan senior dia gitulah, tapi ya dia cuma mengusahakan yang terbaik, dia latihan yang terbaik, dan ternyata dia bisa keep up sama partnernya sekarang, jadi ya dia sendiri juga nggak ngeh gimana dia ada improvement-nya karena mungkin waktunya juga masih singkat, tapi kurang lebih dia merasa dia udah bisa menyaingi lah untuk permainannya si partner yang sekarang, jadi udah oke gitu. Ada lagi? Ya. Ya, gimana pesan terhadap Istora selama di Indonesia dan juga di Indonesia? Justru ini betul, Istora的创台 有什么感觉？然后你们在印尼，有吃过印尼菜吗？在印尼，在这边球馆。对，我非常喜欢印尼的赛场，因为这个赛场它有着很好的氛围，特别是在我们比赛的过程中，粉丝啊，包括球迷，他们会经常为我们呐喊。 无论我们输赢，所以我觉得这是一个很好的氛围，我很喜欢在印尼比赛，然后还没吃过印尼菜。dia sangat suka di sini, kayak yang tadi dia bilang juga kan waktu interview
Indonesia itu salah satu tempat favorit dia untuk main karena ya dia suka dengan environment-nya, dengan penontonnya, dengan fans-fansnya di sini banyak dan very supportive. Terus kalau untuk makanan dia belum pernah coba. Gila, Asian Bowl ini saya mah. Dua-duanya belum pernah coba katanya kalau untuk makanan di Indonesia. Ya. Mereka apa juara dunia banyak beberapa komentar dunia nggak datang sesuai kerja kita dan juga pemain Thailand. Bagaimana komentar dia apa yang di apa menjadi jalan dia lebih mulus juara dunia bisa masuk? Sebenarnya,这场比赛有很多没参加，是吗？就是你们，就是因为没参加，然后也就是没参加，你们觉得？ 是因为他们没有参加，所以你们比较容易能得到冠军吗？ 我觉得这可能是其中的一个原因吧，因为郑思维亚琼，包括泰国的选手，日本的选手，他们都是有着很强的一个水平。我们也非常希望，也非常期待能跟他们多交手，因为这个是我们可以向他们学习的一个很好的过程。 Mereka itu mungkin salah satu alasannya misalnya mereka bisa lebih mudah untuk nyampe di final. Tapi mereka juga gak sabar, misalnya mereka juga menantikan untuk main sama orang-orang yang tadi disebutkan itu, yang dari China, yang dari Thailand, yang dari Jepang. Karena ya mereka pemain top players juga. Jadi sebenarnya mereka cukup menantikan lomba dengan mereka itu supaya mereka bisa lebih banyak belajar juga dari mereka. Ada lagi? Cukup? Oh, terima kasih. Thank you. Yo, senpai.